loodus meile annab kõike, vett ja õhku, metsa, maad. Tahad tükki sinist taevast, järve silma, looduselt sa selle saad. Kuudekahi, lõhnab mull, kullerkukud rohu sees, vihmas ravin, linnulaul, kala keeleb lupsu vees. Loodus meile annab kõike, vett ja õhku, metsa, maad. Tahad tükki sinist taevast, järve silma, looduselt sa selle saad. Martin, tule siia, vaata, kui hea lage plats siin otse ees on. Tule siia poole. Nii, paneme kärid maha, nii. Sina selle tagant, mina selle tagant ja tähelepanu, valmis olla. Läks ja! mina essa! See pole üldse aus, ma kaaperdasin siia puu juure taha. Nii, me teeme uuesti. Tule siia. Janar, Martin, ärge jooks. Valmis olla. Läks ja! Lähme! Ärge karjuge! Mida? Isa, mida? Mis sa ütlesid? Ma ei Ütlesin, kuulnud. et ärge karjuge. Me ei karjunud ju. Karjusite küll. Aga me oleme metsas, kas siis metsas ei või karjuda? Lihtsalt, ärge lihtsalt karjuge ja ärge jookske ka. Aga kas siis metsas ei või joosta? Lihtsalt, ärge jookske, rahulikult kõndige ringi. Kas te ei või rahulikud olla? No küll. Sa ole nüüd ise ka rahulik. Minge jookske, poisid, aga olge ettevaatlikud. Ärge kaugele minge. Mäletate, mis ma rääkisin? Et alati peab meeles pidama, kust suunast me tulime. Jah, minge nüüd. Olgu siis, tšau! Noh, sa oled nii närviline kogu aeg. Ei ole. Rahu, nad on juba suured poisid. Sa ei pea neid kogu aeg keelama ja valvama ja kontrollima. Nad ei kasvagi muidu suureks, kui sa neid kogu aeg kontrollid ja õpetad ja valvad. Las nad mõtlevad natuke oma peaga ka. Sa saad aru, et ma muretsen. Saad aru, me oleme metsas. Siin on ju loomad. Siin on puugid ja puukide vastu on mõlemad poisid vaktsineerimata. Ja meie ka muide. Meie oleme ka vaktsineerimata. Ma ei teagi, ma ei tea, mida siis teha, kui näiteks, kui tuleb näiteks mingisugune rästik tuleb. Üldse, räägi mulle, kus kohas on lähim kiirabi? Kas siin metsas üldse levi on? Rebased võivad marutaudis olla. Äkki kukub neile puu peale. Mõtle, kui kukub puu peale, järsku panevad mõne mürgise marja suhu. Kas nad üldse teavad, et ühtki tundmatut marja ega taim ei tohi suhu panna? Ma olen Janarile 1000 korda rääkinud. Aga kas tal on meeles? Ma küsin, kas tal on meeles? Rahu. Oh jah, vaata, seal on üks lagedam koht. Päike paistab ilusti peale seal. No, lähme istume sinna. Noh, oled rahunenud? Jaa. Siia jäämegi või? Jaa. Siin on ju niitmata rohi, jah? Siin võib puuke olla. Appi, sipelgad, fui, päh, fuu. Ma ei teadnudki, et sa sipelgaid kardad. No ära nüüd tantsi nende peal. Sa tallad nad ju ära. Tallan neil peal, nad ronivad mu peal. Ole nüüd rahulik. Ma lähen toon piknikukorvi. Sintke. Väga tore. Kaua me siin nüüd jalutame? Mis kellani ma pean siin passima? No küll sina oled ikka täna imelik. Ma ei oleks arvanudki, et sa niimoodi võid käituda. Mina olen imelik. Ei ole 100 aastat üheski metsas käinud. Väga õnneliku elu elasin. Aga miks me täna siia pidime tulema? Mis on? Kus poisid on?
ma ei kuule neid. Järsku nad eksisid ära. See on ju nii väike mets, siin ei saa ära eksida. Kas sa nõiamoori ei karda või? Kuradi nõiamoori. Ära vannu. No, see, kes Hansu ja Grete tahtis ära süüa. Mis sa narrid mind? No, aga nüüd aitab tõepoolest. Loe 10 ja rahune. Ära riku meie jalutuskäiku ära. Nii harva teeme perega midagi koos ja nüüd aina susised siin nagu mingi uss. Mis? Nii, Meil oli viimane aeg metsa jalutama minna. Muidu läheme linnas kõik varsti selliseks. Milliseks? Ebanormaalseks. Võta, söö parem pirukat. Mis pirukat? Ma ei taha mingit pirukat, ma tahan koju minna. Noh, hinga natuke värsket õhku, siis tuleb isu. No, rahustuseks võiksid pisikese paadi meisterdada männikoorest. Sa narrid mind või? Ei narri. Mina küll kavatsen seda teha. Ma vean kihla, et poisid ei oska selliseid asju tehagi. No nii, hakkame sööma. Küll poisid tulevad. Minu nuga lõikab paremini. Ei, minu nuga lõikab paremini, nämata ja siuht. Ma teen endale mõõga. Ma teen endale ka. Ei, ma teen endale piigi. Mis see piik on? No, see on selline hästi pikk. No nagu oda. Kuule, võitleme. Näita oma mõõga. Ja, havla, avdi. Kuule, sa oled päris osav. Oota, aga kust suunast me tulime? Kas sealt või? Sealt, jah. Tead, mille järgi ma vaatan? No? Päikese järgi. Kuidas? Kui tulime, oli päike meil kukla taga. Järelikult tagasi minnes peab päike olema ees. Seda õpetas mulle juba vanaisa. Ta oli sõjas käinud mees. Mis sõjas? Seda ma ei tea, mis sõjas, aga ta on piltide pealt näidanud, kuidas tal automaat on käes ja ta on kõrbes. Päris äge. Tead, mis? Teeme onni. See on vahva, teeme ja... Kuule, siia samma teemegi. Oota. Ma saan oma piiki ka kasutada, näe. Niimoodi. Ristame nad ülevalt niimoodi ilusti. Vaata, seal on vahva koht. Kus sa? No seal, vaata. Seal tagapool. Isegi on natuke hämmastav, et sa niimoodi oskad. Mis pärast? Tüdrukud ei tee ju niisuguseid asju. Ei meisterda männikoorest laebukesi või? Mina tegin kõiki asju, kui ma tüdruk olin. Mängisin nukkudega, ronisin puu otsas. Tegin onni ja mängisin metsas poistega luurekat. Männikoorest tegin laevukesi ka. Tegin isegi selliseid asju, mis oleks isal ja emal juuksed püsti ajanud, kui nad oleksid sellest teada saanud. Aga ega ma loll ei olnud. Ma oskasin ikka ise ka enda järel valvata. Nii, et ma mõnda konti ära ei murraks või silma peast välja ei torkaks. Oot, kuidas see puri siis käis? Anna, puri käis nii. Anna, nii. Kõigepealt võtad noa ja teed korre sisse väikese augu niimoodi. No? Siis võtad väikese oksa. Nii. Ja pistad seda siia auku.
Kas sa saaksid mulle salvrätikut anda? jah. Väga hea. Nii, ja siis selle oksa külge paned selle salvrätiku ja voila. Näed, tuligi välja. Jaa. Tuli jah, me lõikasime suvelaagris neid laevukesi poistega pudelikildudega männikoorest välja. Ma olin siis lasteaia viimases rühmas. Sügisel läksin kooli. Pudelikildudega lõikasite? Jah. Nuga meile söögitäd ei andnud ja meil tegelikult endal ka ei olnud, aga meisterdada tahtsime. Otsisime siis suuri pudelikildusid, millel oli terav selg ja nüsisime sellega männikoort, kuni laeva kuju välja tuli. Või kraapisime koore tükki vastu asfalti. Kui nüüd mõelda, siis tegelikult oleks võinud ju meile ka noa anda. Need on vähem ohtlikud kui pudelikillud. Aga näppu keegi ei lõiganud? Ei lõiganud. Näed, küllap te oskasite ise ka ette vaadata. Ja sina praegu poiste pärast nii koledasti muretsed. Mis on? Tead, ma olen isegi üksi metsast jõulukuuske toomas käinud. Ei Janari vanuselt. Mis sa jutustad? Ei jutusta. No vanaisal ja vanaemal ei olnud aega. Võtsin väikese soe ja tead, läksin üle põllu. Väga ilusa kuuse tõin. Sügiseti käisin isegi vahepeal metsas, üksi seenel. Vanaema ütles, et kui aeg-ajalt noaga vastu plekist mannergut kolistada, siis hoiavad loomad eemale. Saigi vist valmis või? Igati lahe on. Vaatame, kas me sinna sisse ka mahume. Mina olen Esa. No, Oda. nii. Oda. No, Mina vahtasin. Ma tulen ka. Nii. Ai, ma ei saa ennast ju liigutadagi. Ai, ära Olen nöögi. paksuks läinud. Kuule. On lagune, vaata, ära nöögi. Oi. Ja ühe korra eksisin ära ka. Hämmastav. Ja nüüd ei julge sa jalgagi metsa tõsta. Mis ei julge? No tead, ma ei viitsi lihtsalt. Kuidas sa siis metsast välja said, kui ära eksisid? Ai, see on põnev. Kuule, kõnnin mina metsas. Leidsin rattaroopad. Hakkan mööda neid minema. Et kui on tee, siis küll viib inimeste juurde välja. Väike mets oli ka. Ja jõudsingi metsaservast naaber külla. Kui vana sa siis olid? Ikka, mis ma olin seal nii Janari vanune. Mõtle, kui tubli poiss sa olid. Huvitav, mida need poisid küll teevad? Kus nad on? Hakkasid muretsema, jah? Söögiaeg on, kõhud lähevad tühjaks. Jah, seda küll. Ai, poisid sööma! või me peame too hoopiski suuremaks tegema. Ja, siia võiks mõne oksa juurde panna küll. Janar, No, keegi, ma ei tea, hüüdis vist või? Sinu ema hüüdis. noh, Aga miks ta hüüdis? ma ei tea, kutsub vist sööma. Muidugi, meil on ju piknik. Oota, No nii. väike peab jääma meile ette. Sinnapoole. Vaata, mihukene pisike väike armas mammitsik. Vaata, kui armas ta on. Teine veel. Ära jää suure karu ja poegade vahele, siis ta kohe ründab. Ole rahulik, ära karju, ära jookse, ära vaata karule silma. Selg ees, aeglaselt läheme kaugemale.
Nad peavad saama oma teed minna. Poisid, sööma! No kus nad ometi on? Näe, vaata, sealt tuleb. Ema, isa, me nägime karu. Me nägime karu. 3 tükki nägime. Nägite karu? Jaa, pojad, 2 poega ja suur karu ka. Te teete nalja. Ei, ta oli seal koos oma poegadega, aga me rahulikult läksime eemale. Ma teadsin, kuidas tuleb teha. Oi, sattusite karuga kokku. Kas ta oli kaugel? Jaa, üsna kaugel, seal taga. Äkki peaksime siiski mujale minema? Ei tule need karud meid ise häirima. Ega nad ei taha ju inimestega kokku sattuda. Teate, kolistame siin oma nõudega ja ajame kõva häälega juttu. Siis nad hoiavad eemale. Kuulge, hakkame sööma. Mul tuli nüüd isu peale. Mul on ka kõht täitsa tühi. Poisid, palun, aga enne söömist käed niiske salvrätikuga puhtaks. Nii. Siin on banaani. Oi, no ma võin süüa banaani küll. Martin, kuule, mis sa tahad? Peerukat. Piirukad? Ahah. Ma võtan siis banaani. Isa, mis ma sulle annan? Anna mulle ka piirukat. Ja ma annan isale ka piirukas. Palun. Ja võta see moosi. Moosi piirukas. Hakkasid sööma? Joovad midagi? Ja. Paistab, et see on viisakas rahvas. Ootame. Varsti on jälle metsaalune piknikuprügi täis. Sa oled nii skeptiline lind. Arvad kohe inimestest halvasti. Millal nad viimati andsid põhjust neist hästi arvata? Ja. Mida ma ütlesin? Üks poiss viskas midagi eemale puu alla. Tühi limpsipudela, jäi. Oot, stopp. Näe, see mees ütles talle midagi. Ja vaata, poiss toobki puu alt selle pudeli ära. Paneb kilekotti. Ohoho. Tere. Tere. Jälgite ka olukorda, jah? No, ikka. Teisiti ju enam ei saa. Ja mul on plaan valmis. Kui nad jätavad meile siia kas või 1 prügikillu, siis ma lähen ja sirtsutan otse nende auto esiklaasile sellise pläraka, et paukub. Kui nemad lagastavad meie elamist, siis lagastame meie nende elamist ka. Ja, väga hea plaan, väga hea. Hea plaan. Näe, naine viskas banaanikoored rohu sisse. Tühja neist. Need mädanevad ära. Jah. Oi. Tuul viib kilekoti lendu ja nad ei märka ka. See ju tahab killer kotiks hakata. Ma kohe, ma lähen. Stopp. Nad märkasid. Näed, mees toob kilekoti tagasi, paneb kivi raskuseks peale. Väga hea, väga hea. Hakkavad lõpetama. Pärast vaatame, äkki nad jätsid meile ka sinna midagi näksida. Mida kasulikku nad saavad meile näksimiseks jätta? Seemneid nad ju ei söö. Putukaid ammugi mitte. Nad söövad võileiba ja pirukat ja kooki ja muid selliseid tobedaid asju. Jah, tõsi. Selle toiduga ei ole meil midagi peale hakata. Ükski lind ei saa saiast kõhtu täis ja leiba ei tohi linnud üldse süüa, sest see on ju soolane. Ja. Näed, hakkavad ära minema. Oi, kui ilusti võtavad kõik prügi kaasa. Vaata ainult. Poisid lausa uurivad, ega nad midagi maha ei jätnud. Tubli. Nojah, ma lähen vaatan, et karu oma poegadega neile enam tee peale ei satuks. Head aega. Head aega. Hakkame nüüd minema. Ma ei taha veel minna. Mis asja? Ma tahan veel veidi metsas jalutada. Kuule, said juba küll. Sa oled ikka täitsa naljakas. Enne sa ei tahtnud metsa tulla, nüüd ei taha metsast ära minna. Nojah, aga ma tahan vibu teha. Vibu või? Jaa. Noh,
kui ma väike poiss olin, siis ma tegin kogu aeg vibu. Lasin sellega märki ja hiilisin. Teeme jah vibu. Mina oskan ka vibu teha. Kuulge, õhtu on varsti käes. Poistel on homme kool. Nad peavad täna õppima. Kuulge, aga ma teen kiiresti ikkagi vibu ära. No aga kas meie ka võime vibu teha? No teeme seekord nii, et ainult isa teeb vibu. Me ei jõua kõik vibu teha. Muidu oleme siin pimedani. Juhu! Ja küll. Nii, nuga on vaja. Ruttu. Võta minu oma. Minu oma on ka terav. Oota, minu oma on teravam. Minu oma on kõige teravam. Just. Näe, isa, võta. Aga vaata, et sa sõrme ei torka. Lõika endast eemal, eks? Juba leidsidki. Nii, aga kuule, kus sa nööri saad? Jutulinnul on silmapaistev mõistus ja taiplikkus. Kas sa, kallis, mäletad, kus nii öeldi, jah? Ei. Ühes multikas ma võtan saapa pealt nööri. Ja ralala. Äge! Ja siin kohe, siin on ühed täpselt sobivad nooled ka. Nii, tulge nüüd. No, kus sa lased, isa? Mida sa lased? Ja nüüd ta laseb. Kas näete seda kivi seal? Kus? Jah, näen, mina näen. Aga mina ei näe. Poisid, kui üks laseb, siis teised hoiavad laskja taha, et pihta ei saaks. Ja laskja vaatab, et kedagi ette ei jääks, seal hulgas mõni loom või lind. Ma tulen siia. Ja, vaat nii. Ja nii. Olge valmis. Nii. Ja, paneme silm kinni ja... Uhke. Kuule, kas ma võin ka proovida, isa? No jah. Ma lähen toon noole ise ära. Tubli poiss. Isa, kuule, näita, kuidas see vibulaskmine käib. Ma ei ole kunagi varem vibu lasknud. Selle vibu laskmisega on nii, et kõigepealt võtad vibu. Nii. Siis võtad noole. Ja siis kõigepealt pigistad vasaku silma kinni. Loodus meile annab kõike, vett ja õhku, metsamaad, tahad tükki sinist taevast, järve silma, looduselt sa selle saad. Kui sa liiga palju võtad, nii et järel tühi koht, ühel päeval veel ja õhu, metsal maal on lihtsalt otsa saada oht.